Salam. Selamat hari Minggu madita salutna. Nahu persangapi hami hamuna amanami dohot inanami naksoni yanakon nami napo sebulung. Dison hami sian sektor kanaan menampilkan kreasi tortor dalam rangka pencarian dana sesuai dohot program ni kepanitiaata. Alani dihamuna amanami dohot inanami suang songon napo sebulung tatu pahima yanakota bain sangap di guarna. Mauli atema musik.
Mau lihat ma di hamuna amanami dot inanami di saluna panupa komuna. Sayang giat ma di pasu-pasu Tuhan hita saluna terlu mobi di hamuna amanami dot inami. Horas ma di hita saluna. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita salhutna. Selamat hari. Adorang sota mulai ibadah ta apala di tikion. Maratangi yang naho mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Postitutu dorohaku manang hamatean, manang hangoluan, manang aka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang aka nama sanuain, manang aka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai, haleluya. Haleluya.
amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho ala di lehon ho anakmu na sasadai tuhami. Jala di palua ho hami sian gom-goman ni sibolis. Hupangido hami matuho. Sairamoti hami di bagasan hatam. Asamar gogo hami. Jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Sai sesang madosa nami dohot pangalasion nami di hatam na badiai. Sai parbadiai marohanami. Marhite-hite tondim. Jalapa masuk hami tuhanguluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saleleng nilelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatani ondo ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasa naadong ima sahatna rap mangidogogo mahita tuadopani debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na obar tepatimi. Amin. Marende hita.
Sato poti madosata nagodangi tuadopan ni debata maratangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham alani umbahenu pangido hami saya sudati matoru-torum asa unang mangonai be tuhami saya sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asin roham saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata. Songonondo hatani Jehovah unang ho mabiar ayahudo siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu ahu napunaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Amin. Marende hita. Raja-Raja 5 Mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 14 marsikat sorin mahita majaha hamima na parjolo songonon mahatani tuhata. Ia sinaiman partogi ni parangan ni raja sian Aram jolma na sangap do ibana diadopan ni tuanna jalamar mulia situtu. Ai marhite sian ibana ditupakon Jehovah hamonangan tuhalak Aram jala ulu balang natar barita do ibana alai puruon dungi borhat sahali halak Aram marapakon parjaga didibuan masih masian tanah Israel sadaburu amet dibayai gabe suruan dicocoan masih sama. Dungi Roma hatana tu soranganna out ni dia adopan ni panurirang na di Samaria tuaki saina paluon na do ibana sian purunai. Dungi Roma sinaiman pabotohon barita itu tuan ninama songonon hata guru nasian Israel. Jadi nina raja sian Aram mah atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat ma ibana dibuan hut 10 talenta perak dohot 6.000 sekel sere dohot 10 salinan pahean na marhadohoan. Dungi di pasahat mas surat itu raja sian Israel songonon hatana molosahan surat-surat ho idama naung hususo nakokon nakosok sinama asal-asal ibada sian puruna. Jadi dung dijaha raja sian Israel surati diribahi mapahean na huhut didok
Tung debata ma ahu tarbahen ahu mamunu dohot pangoluhon jolma. Umbahen marsuru raja itu ahu paluahon bawai sian puruna. Dibaheni watada jala ida hamuma. Nama sisidir do ibana tuahu. Alai dung di BG si Elisa halak ni debatan naung maribadi raja sian Israel pakaianna. Disuruh masuk raja iman bantu ibana. Puasa sapola ribahan pakaianmu, uang ibana tuau, asatung iboto, na ada dosa perang di Israel. Jadi Roma Sinaiman mardongan hodana dohot huretana, laos mangulon di jolopitu ni jabuni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuan nama dokter ibana. Lawa mari di bagasan Jordan. Gabe semua sibuk hian tuho jala hias. Jadi tarima situtuma Sinaiman mangarutus mardalan huhut didok. Idama nahuripu do ruar ibana madapoton au jala jongjong uhut majoujo guarni Jahoba de batana. Uhut jamahonon na tangan na tu saiti lao paluhon au sian purwi. Dadum hingga do sungai yalai bana do pampur. Akan di Damaskus sian salu aik di Israel. Dan terbahenahu roha mari di asaman hilalapku. Jadi marisulak ma ibana mangarutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumonok akan aposona. Didokma mandok ibana. Ale amang. Tung surah hatana dok didokon panurangi patupaonmu. Da patupaonmu doi. Lam nuaing madung didok tuho. Mari di maho asa ias. Jadi tuat ma ibana jalan mengukor di bagasan pitu hari. Hobar tu hatani halami di bata. Jadi semua masih sibukna. Songon sibuk bisa dadak dana gabi ias. Ido sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha porseotai, songonahina tidakon idongata sa porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai,
imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabian sianton di porbadia, andorang sahabubuan. Ido tuhata, natumahon na bernit, di pahuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinorsila, natuat tubanua toru dung ditano, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana paimulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulus sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gema ende puji-pujian na sinorahon ni inahana diuduti ma tu ina Deborah.
Tapi ge matiting di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma tikting namar ragam di Minggu tanggal sia Oktober 2022. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Topik Minggu haporsiaon na paluahon. Napaduahon kelompok kortu Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di pukul 7.30 ina Kamis ama Huria remaja, di pukul 10 ina Esther ama Jeriko ama Salom, di pukul 10.05 ina Hana ina Deborah dohot Naposo HKBP Cimanggis. Napaduluhon pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 11 Oktober, sektor Nasaret dibagas ni keluarga Amsari Sitopul, Gangsao RT 4 RW 4. Di sektor Judea dibagas ni keluarga RC Haloho, Boru Manurung, Jalan Cendrawasih 1, Komplek Angkatan Darat. Di sektor Roma dibagas ni keluarga Asi Majorang, Inang Boru Sagala, Jalan Pekapuran RT Pitu RW 22 nomor 4. Sektor Efesus dohot Korintus op. Di sektor Kanaan dibagas ni keluarga Nonya Simajuntak Boru Panjaitan di perumahan Rose Garden Sukatani. Di hari Rabu 12 Oktober di sektor Sion dibagas ni keluarga Nonya Manulang Boru Banjarnahor di Jalan Bakti Abri. Di sektor Betania dibagas ni keluarga S. Yanipar Boru Simajutak di Perum Puri Komplek HBTB Jalan Anggrek Pitu Blok A6 nomor 12. Di sektor Filipi di sektor Betania di Perum Puri. Di sektor Filipi keluarga P. Sidalahi Boru Manurung Komplek HBTB Jalan Anggrek 7 Blok A6 nomor 12. Di sektor Galatia dibagas ni keluarga Nonya Gultum Boru Tabunan Jalan Dongkal Sukatani. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga J. Simarmata Boru Siregar Gang Masjid. Sektor Bethlehem dibagas ni keluarga M. Manulang Boru Purba Perum Permata Cimanggis Klaster Tapos Asia nomor 35. Napaobaton kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatan dan sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatan dari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 naneng ro. Ima punguan ina Kamis di kebaktian pukul 7.30 dohot remaja di kebaktian pukul 10.00 WIB. Napalimahon papungu pilihan pangurupion tunahona bencana gempa bumi di Tapanuli Utara. Di Minggu ta sadarion papungu pilihan dohita lau mengurupi dongat tanahona dampak bencana gempa bumi di Taput. Tapasahat ma di bagasan Lasni Roha di tiki papungu pilihan napaduahon dung sipul jamita. Napaonopon papungu pilihan amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober naneng ro papungu pilihan amplop diakoni sosial dohita. Tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Napabiduhon di hari Minggu sadarion saud do padupaon ni huriata ulaon padidion nabadia ima tu tolu halak dak danak dua mai bawa sada mai boru tapatupa mai di kebaktian pukul 10 dung sipul papungu pilihan napaduahon laos de padidion nabadia buku de nomor 146 ayat sada do buku de 145 ayat sada. Napaluhon ruas parguru mulai Minggu sadarion gabe ruas parguru ma di huriata ima keluarga Barita Sinarto Nenggolan dohot inangi Boru Simamora dohot dua yang akon nasida sian huria hakai Taman Mini alamat Perum Pesona Laguna 2 Blok M Onom nomor Onom Cilangkap Tapos Depok masuk tu sektor Bethlehem. Napasiahon tikting namar bagas tikting parjulu naing majalo pasu-pasu pardonga saripeomma
Septurado Tarihoran, anak ni halak amata situa Esron Tarihoran nahinan, tubuh ni halak inata Kartini Simajutak nahinan. Alamat Komplek Departemen Koperasi Gas Alam, Blok C nomor 125, Cimanggis, Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Korintus. Dohot Orwana, Claudia Natasha Simajutak, boru ni halak amata Johnson Simajutak, tubuh ni halak inata Siti Bintang. Alamat Jalan Pekapuran nomor 30, RT Sada RW Onom, Sukatani, Tapos, Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Kanaan. Tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 20 sia Oktober 2022 masuk pukul sia WIB. Napa duahon neng majalo pasu-pasu padonga sari peoma sahat perlindungan tapu bolon, anak ni halak amata takas tapu bolon nahinan, tubuh ni halak inata Rusmei na 70, alamat Jalan Kemang RT Tolu RW 010 nomor 20 Sada, Tapos, Kota Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Efesus, Dohot Orwana, Pipi Hot Miani Sidauru, boru ni halak amata Maridin Sidauru, tubuh ni halak inata Minar Boru Dabuke. Alamat Jalan Kelapa Hibrida Utara Pitu, Blok GCS nomor 30, Sektor Onom, Gading Serpong, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang, Banten. Huria HKBP Tanah Jawa, Resort Tanah Jawa. Tarpasu-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 masuk pukul sia 30 WIB. Napa sapuluhon ibadah pesta puncak tahun kesehatan dan syukuran ulang tahun ke-10 Distrik 20 Alu Deboskap. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 Naneng ro dipatupa do ibadah puncak pesta tahun kesehatan dohot syukuran ulang tahun pasapuluhon HKBP Distrik 20 Alu Deboskap. Maringanan di Ronatama Geraha Convention Hall mulai pukul sia 00 WIB. Utusan Nawarhat Sian Huriat telah moderhoti ima sian kategorial paropuan. Na pasapuluh sadahon pembentukan panitia Natal Huria Pinangilo matu sektor Betania doho sektor Sion asa dipatupa ma pembentukan panitia Natal umum Huria HKBP Cimanggis tahun 2022. Napa 12 hon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat Huriat tatu sudi ruas nong pasahat ton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2022 on. Tuak kona sa pasahat ton dobe taingot ma amang inang makarikoton pasahatos sa ganu bulan tuhuria marhite parharado sektor ta ganup. Napa 10 tuluhon majaha surat pastoral sian opui epurus HKBP. Dung sidung majaha tiktingon begiota ma surat pastoral na pinasahat ni opui epurus HKBP taringot tu bencana alam di Tapanuli Utara. Napa 10 baton torop ni ruas nama dohoti parmingguon di tanggal 2 Oktober 2022 godangna 610 tolu halak. 15 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 7 kepala keluarga. Padita doho para lado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 1 tanggal sia Oktober 2022. Hata ni debatana pasik kopon lasi rohamuna tersurat di Psalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jehovah jadi rehonon nama tuho pinangido ni roham. Napa saponopon pilihan bulanan dohot tahunan. Torok napa sahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna 2.150.000 rupiah. 10 itu pilihan iuran diakoni sosial Huriata. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon godangna 10 tolu kepala keluarga godangna 2.600.000 rupiah. 10 alu keuangan gereja Huria 10.237 rupiah.
Pembangunan 4.930.000 rupiah. Pusat 1.080.000 rupiah. Amplop tahun kesehatan dan gotilon 5.830.000 rupiah. Pengumuman sude 30.081.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akta piliani asa dihubungi matu perhalado radio hami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pemasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata mapiliani bain sangap ni gowarna. Press release pernyataan Eporus HKBP mengenai bencana gempa bumi yang menimpa Tapanuli Utara dan sekitarnya. Kami Eporus dan segenap pimpinan beserta seluruh pelayan HKBP dengan ini menyatakan turut berduka dan prihatin atas keadaan yang menimpa Kabupaten Tapanuli Utara dan sekitarnya. Naparjolo, gempa bumi telah terjadi dengan kekuatan 6,0 skala Richter yang berpusat di Parmonangan, Tapanuli Utara pada dini hari 1 Oktober 2022 pukul 02.20 WIB disertai dengan gempa-gempa susulan hingga pagi harinya. Yang kedua, gempa tersebut tidak saja menimbulkan kerusakan banyak bangunan dan harta benda, namun juga menimbulkan korban jiwa di Kota Tarutung, Siborong-Borong, Aek Raja, Huta Tinggi, Parmonangan, dan lain-lain. Yang ketiga, banyak bangunan rumah warga, jemaat, dan masyarakat yang mengalami kerusakan, sedang sampai dengan kerusakan tinggi. Yang keempat, sejumlah gereja HKBP seperti HKBP Parmonangan Siranggigit, HKBP Huta Tinggi, HKBP Pasurnapitu, HKBP Tarutung Kota mengalami kerusakan cukup parah. Demikian pula sejumlah bangunan HKBP seperti Gedung Raja Pottas, Rumah Dinas Eporus di Raja Tarutung, juga museum dan arsip HKBP di Seminarium Sipaholon. Sampai saat ini HKBP masih terus menginventarisir kerusakan yang ditimbulkan. Yang kelima, kuatnya gempa yang terjadi hari ini membuat masyarakat Tapanuli Utara dan sekitarnya mengalami syok dan trauma, sehingga masih banyak warga jemaat dan masyarakat yang ragu dan takut untuk masuk dan mendiami kembali rumah mereka masing-masing. Yang keenam, kami menyuruhkan kepada seluruh warga jemaat HKBP dan seluruh masyarakat agar tetap beriman dan berdoa kepada Allah yang berbelas kasih, juga bertolong-tolongan dengan sesama dalam kasih dan kesetia kawanan, dengan tetap waspada serta siaga terhadap gempa susulan yang mungkin akan terjadi. Yang ketujuh, untuk meringankan beban para korban, yaitu warga jemaat dan masyarakat serta gereja yang terdampak gempa, kami mengundang uluran tangan dari seluruh saudara-saudari. Bantuan dapat disampaikan lewat rekening kantor pusat HKBP melalui Bank BNI nomor rekening 0061254193 atas nama kantor pusat HKBP. Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH lewat nomor HP 081361398310 Kadep Diakonia, melalui Pendeta Manaris Simatupang MTH dengan nomor 081310996635 Bendahara Umum. Yang kedelapan, marilah kita mengingat pesan Tuhan, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus, tertulis dalam Galatia 2 ayat 6. Kiranya kasih dan kuasa Allah Tritunggal yang menyertai dan menyelamatkan masyarakat Tapanuli Utara dan Humbang Hasundutan sekitarnya. Raja Tarutung 1 Oktober 2022 atas nama pimpinan dan pelayan Huriah KWP Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangani. Songonima tikting namasa di tonga-tongani Huriata dia para tikyon Tuhan tama nama dongani kita. Amin. Tapi gema ende puji-pujian nadi suarahon penguan lansia dihudu tidohot ina Kamis.
Tapuji tuhata laos tapasahat ma peliata. Yesus,
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hanguluatta di minggu sadarion di enet sian buku Evangelium Lukas biddu 10 pitu ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 sia. Takasma tapai hutihut hujahahon di tonga-tonga. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem, dibolus masian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongot tu sadahuta, pajupang maibana dohot 10 halak nahuliton, najongjong maddaw-daw. Di pagogo nasida ma suara nasida akanin nama. Yesus guru, asima roham diham. Jadi ninna ibana ma marnidasa. Laho mahamu patuduhon dirimuna tu akamalip. Jala dinalahoi nasida gabi iyasma nasida. Alai mula dosa halak sian nasida dung diida naung gabi malum ibana. Dipagogo masuarana mamuji debata. Dipatukap do dirina tujolo ni Yesus madok mauliat. Jala halak Samaria doi. Alainin na Yesus mamangalusi. Da 10 nasida naung gabiyas. Di dia do nasianari. Dangadong jupang habe na olo mulak pasangapod debata dukon ni halak dagangon. Laos nin nama madok ibana. Hehe maho lahoma haporsiao mido palua hoko ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus di hari Jumat na salpu tanggal 7 Oktober sahat manang masuk ma huriata HKBP tu umur 100 ono plus sada tahun. Sada satonga abak ma naung adong ojak gereja manang huria HKBP gabe parsaoran ni halak na prosea tu Tuhan Yesus Kristus. 161 tahun HKBP sebagai gereja menjadi persekutuan orang-orang yang menyatakan diri percaya kepada Yesus, orang-orang yang beriman kepada Kristus. Titik awalna mulai sian parapoton ni opat padita di Sipirok Tapanuli Selatan. Satiki iya dong opat padita, ima padita Haine, padita Klammer, padita Betz, dohot padita Van Assel. On misionaris narosian Belanda dohot Jerman. Patupahon parapoton di Sipirok tepat na tanggal 7 Oktober 1891. Haine, Klammer, Betz, dohot Van Assel. Laos odon non musai pakai akronim ni HKBP. Merapot nasida laho mamikiri dohok marsagi tugas. Tugas parbarita naulion. Mewariskan iman kekristenan di seluruh daerah Tapanuli, khususnya Tapanuli Utara dan Tapanuli Selatan pada saat itu. Oman no musena marudut di ulaon pakobasion na pinatupan ni Padita Dr. Ingwer Ludwig Nomensen. Natotong berjuang laho mewariskan iman haproseaon tu Tuhan Yesus Kristus maradopun sudah halak batak. Mulai siani sahat tu sadario tabo todo takas perkembangan ni gereja HKBP secara kuantitas. Gereja ini terus berkembang seiring berkembangnya zaman, dan ini disebut sebagai gereja yang sangat besar dalam sisi jumlah atau kuantitas. Idoban na jojok diguari huria HKBP na boloni alani belgan di Indonesia ataupun di Asia. Molotadok perkembangan na secara kuantitas begitu nyata dan signifikan. Sonare suku-sukunna bohado di sisi kualitas
Bagaimanakah kualitas beriman orang-orang Kristen yang ada di bawah naungan gereja HKBP ini? Apakah mengimbangi perkembangan dalam sisi kuantitas tadi? Manang holan etong-etongan na dona tabagodang ala yang go haporsiona tong marpepeng. Molono mensen naujui ngatakas di patari dahon ibana. Songo dia pakka porsion ibana di Tuhan Yesus Kristus jala di patari dahon ibana. Songo dia haporsion nai paluahon ibana. Hiaru disada peristiwa halak Batak naing patupa pesta habatahon adorang soro ha Kristenon alai asing do anggo pesta nasahali didok nasida anggo sahalion dang pola horbo na tabain gabe persembahan peliat alai nyamma sibotar mataan madok sinomensen hebatna laos rodo sinomensen tu pestai. Mereka sudah berencana mau menyembelih nomensen, menumbalkan nomensen, justru nomensen datang ke pesta itu pada saat itu. Karena nomensen percaya Tuhan akan menjaga dia. Dia mengingat perkataan Mazmur, aku akan menjaga engkau, tidak akan membiarkanmu celaka. Roh ibana tu pestai. Saat ibana di pestai, ditakup, diikat ibana di tonga-tonga nih harwa boloni orang-orang banyak di dokdo disi ngadiangkat prajuriti podangna bersiap-siap mau memenggal kepala nomensen pada saat itu. Tapi ketika dia mulai mengayun, saat itu juga terjadi gempa yang dahsyat di Selindung yang membuat seluruh masyarakat ketakutan. Mereka lari berhamburan kocar-kacir menyelamatkan dirinya. Nomensen selamat. Pada saat itu gempa yang dahsyat itu dipakai Tuhan menyelamatkan nomensen. Apakah saat ini Tuhan juga sedang memakai gempa itu untuk menyelamatkan orang-orang yang ada di Selindung supaya imannya lebih kuat? Saya bukan mau menghakimi dan mau menentukan ya atau tidak, tapi bisa jadi hal itu bisa terjadi. Fakta sejarah yang mengatakan bahwa hal yang demikian pernah terjadi. Dipakai debata lalu bulun lahu paluahon hosani sinomensen satiki. Imannya menyelamatkan. Haporsiaoni paluahon iban. Molonomensen na jolong ngaboy pataridahon haporsiaw si songoni. Bohado hitanuaing di partikianon. Nung ngaboy tapataridahon haporsiaon na paluahon. Di tonga-tonga ni pabuat tonot tadohok ngulutas si ganupari. Apakah kita di zaman ini sudah memiliki iman yang demikian? Sudah mendapat menunjukkan iman yang menyelamatkan dalam keseharian kita sebagai umat Kristiani, sebagai warga HKBP di gereja ini? Molo idok haporseaon berarti molo dihata aslina dihakkamod dua. Iman itu mempercayai. Jadi molo idok beriman mempercayai sesuatu atau seseorang. Itu dalam ranah kognisi, ilmu pengetahuan atau ilmu gitu. Jadi kita tahu sesuatu, kita memahami dia, akhirnya kita percaya. Tetapi satu lagi kalau disebut beriman, itu harus sampai dengan mempercayakan diri, menyerahkan diri seutuhnya. Jadi iman adalah mempercayai dan mempercayakan diri kepada Tuhan Allah kita. Jadi molo idok dison waeng haporseaon na paluahon songod dia musemay. Marhite barita ni taringot tu 10 halak na hona puru manang kusta di bagasan turpo na kaningani naing idaw tamajo ahado nadidok na haporseaon na paluahon. Songod dia bagaimanakah iman yang menyelamatkan? Dan lewat kisah 10 orang kusta ini kita mau melihat dan memahami, sekaligus kita mau menilai diri kita sendiri, kita sudah berada di tahap mana? Apakah kita sudah bisa disebut sebagai orang yang memiliki iman yang menyelamatkan atau tidak? Mari melihatnya masing-masing. Saya akan menunjukkan 3 tahap, atau kita sebutlah 3 indikator orang yang disebut
memiliki iman yang menyelamatkan. Natului iman na parjolo. Jauh-jauh tu Tuhan Yesus Kristus. Berseru dan berteriak kepada Tuhan Yesus. Didok tiki na merdala do Tuhan Yesus lau tu Jerusalem. Alai dipilih Tuhan Yesus do dalan na dibolusna ima perbatasan Samaria dohot Galilea. Jadi hati hai molo halak Yahudi rela doi marhaliang dao merdalan lau tu Jerusalem asal maunang melewati Samaria. Karena tradisi saat itu Samaria adalah orang najis, orang-orang yang tidak ikut masuk dalam hitungan orang-orang kudus atau orang-orang percaya. Maka orang Yahudi sangat anti bertemu bersentuhan dengan orang Samaria. Mereka akan bela berkeliling mengitari daerah itu untuk menuju Yerusalem, tidak mau mengambil jalan tengah dari Samaria, asal jangan lewat dan menginjakkan kaki di Samaria. Alai Tuhan Yesus memilit dalane. Tuhan Yesus berjalan menyusuri perbatasan antara Samaria dan Galilea itu. Di sido jupang ni Tuhan Yesus 10 halak nahuliton sinakaningane. Ditiki mardalan Tuhan Yesus adong ma 10 halakon najongjong madau-dau. Mereka berdiri agak jauh dari Yesus. Itu bukan tanpa alasan. Karena pada zaman itu penyakit kusta itu penyakit yang dianggap kutuk. Maka seorang yang kena penyakit kusta diwajibkan dia mencari tempat di ladang, jauh dari masyarakat umum, dijauhkan dari keluarga. Maka orang-orang yang terkena penyakit kusta harus dikucilkan, dimarginalkan. Tidak boleh bersentuhan dengan orang lain. Mereka dipaksa biasanya menggunakan pakaian yang koyak-koyak. Kemudian kalau ada orang bertemu dengan mereka, mereka harus secara otomatis berteriak mengatakan najis, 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 supaya orang lain tahu menghindar dari mereka. Maka alasan itu yang membuat mereka berdiri agak jauh. Jongjong nasida madau-dau ninna laho majau Tuhan Yesus. Dung dibereng nasida Tuhan Yesus. Jauh-jauh manasida madok Yesus guru asimaroham diham. Kemungkinan besar mereka tahu Yesus lewat cerita orang banyak. Kondisi mereka pada saat itu yang sedang dalam sakit kusta dinasahit hulitoni harapan dinasida bohama asamalum. Ditiki di begi nasida roh Yesus lewat siani di boto nasida Tuhan Yesus olo boy pamalu pun namar sakit. Jauh-jauh manasida tu nasida, jauh-jauh manasida tu Tuhan Yesus, madok Yesus guru asimaroham diham. Tuhan kasihanilah kami. Menarik mereka tidak berkata pamalum mahami, sembuhkanlah kami. Bukan itu yang mereka sebut, tapi mereka sebut kasihanilah kami. Allah di boto nasida anggo sahid huliton maul doon obatan dang tarubatan on. Ido banna molo mangido asini roha nasida atung na roti penolianon ni baile petaho roti atung na pengakuan ido harapan nasida. Alai siani tabereng ma ditiki jauh-jauh halaki na 10 tu Tuhan Yesus. Ketika mereka berteriak berseru kepada Yesus, respon Yesus ini yang luar biasa. Yesus memandang mereka. Yesus mernida na 10 halaki. Ini adalah kabar baik bagi kita. Ketika di dunia ini orang tidak menganggapmu, mengucilkanmu, memarginalkanmu, tidak mau memandangmu, ingat kau punya Tuhan yang senantiasa mau memandangmu bagaimanapun keadaanmu saat ini. Hanya berserulah, berteriak kepadanya. Jauh-jauh mah di Tuhan dewata. Saya naolo do ibana mernidaho. Molo pertibio dang olo mernidaho, dang menganggappo, dang menghargai ho, alai Tuhan mi olo mernidaho. Sahat tuson pasma nanyulehon ni 10 halaki. Jauh-jauh tu Tuhan Yesus. Alai suku-sukunna
Mulu jauh-jauh sahala tu Tuhan Yesus, ngatar dokon na persea tu Tuhan Yesus. Apabila ada orang yang berseru-seru atau berteriak kepada Yesus, apakah dia sudah dapat kita sebutkan seorang yang memiliki iman yang menyelamatkan di dalam dirinya? Oh, tunggu dulu. Belum tentu. Bisa jadi mereka berseru kepada Yesus hanya karena mereka menganggap kalau kita memanggil Yesus, dia akan menyembuhkan kita. Maka mereka berseru supaya mereka sembuh. Masih ada banyak orang percaya sampai saat ini berseru kepada Tuhan hanya supaya Tuhan berkati dia, supaya Tuhan menyembuhkan sakitnya, supaya Tuhan berikan kekayaan kepada dia, supaya Tuhan memberkati dia dalam setiap aktivitas. Hanya supaya. Asamolo halak mandok dirina persea Allah berarti dang dohono dopei halak naung madok napuna haluaon, maaf haporsiaon na baluahon. Taingo do hiado di dok Tuhan Yesus, boy tabuka di Evangelium Mateus bidupitu ayat 21 sahat to ayat 22. Mateus pitu ayat 21 sahat to ayat 22. Di dok songonon. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna bongot sogot tuharajaun banua gijangi. Holan akka nama ngulahon lomoni rohani damang na di banua gijangi do. Ai torop do sogo diari parpudi nama dok tuau ale Tuhan. Da manurirangi hami nahinan mangasahon guarmu. Da hupabali hami na jolo kasibulis mangasahon guarmu. Dalan akka ulaun nabalgahu ulahami mangasahon goarmu. Akan ada banyak yang berkata Tuhan, Tuhan, tapi mereka tidak masuk dalam kerajaan sorga karena mereka tidak melakukan kehendak Tuhan. Maka supaya kita disebut sebagai orang yang beriman, tidak cukup hanya berteriak, berseru kepada Tuhan. Kita masih membutuhkan indikator yang kedua, yaitu ketaatan. Hauduhon indikator na paduahon sahala na adong di ibana haporsyaon na paluahon ima adong di ibana hauduhon. Setelah Yesus memandang 10 orang kusta, kemudian Yesus berkata, laho mahamu patuduho madirim tu akamalim. Pergilah, tunjukkan dirimu kepada imam. Mereka pergi. 10 orang itu pergi sesuai dengan perintah Yesus yang sampai kepada mereka. Itu ketaatan. Ita dani hauduhodoi. Disuruh lao dang merjugul dang merjogal lao. Molo didok manang disuruh lao tumalim, itu memang tuntutan tradisi. Seorang yang kena penyakit kusta, supaya dia bisa dikatakan sembuh dan boleh berbaur kembali ke keluarga dan ke masyarakat, dia harus dapat sertifikat sembuh dari imam. Selama belum punya sertifikat sembuh dari imam, itu tidak boleh. Maka apa yang Tuhan Yesus suruh kepada mereka? Mengikuti tradisi itu. Patuduho dirim tumalim asa dohonon naman nongan malimumma nama mastihon, mereka itu sudah sembuh total atau belum. Pada saat itu nanti kita boleh baca Imamat 13, Imamat 14, bahwa seorang yang datang ke imam menyatakan diri aku sudah sembuh, mereka akan tinggal masih di karantina kurang lebih 7 hari bersama-sama dengan imam itu, kemudian akan disuruh untuk memberikan persembahan, mereka ditahirkan, baru dikatakan sembuh. Baru peboi muse nasida mula tu keluarga, baru peboi muse mula nasida tu akka tonga-tonga ni masyarakat. Alaina nang idauta di nomor 2 taringo tu hauduhonon disido didok lao homahamu lao nasida. Mereka tidak menyanggah sedikit pun, mereka tidak membuat alasan sedikit pun. Bisa saja mereka menyanggah. Ini bagaimana? Kita disuruh pergi ke imam, kita aja masih penyakitan begini. Kita pergi ke imam harus kalau sudah sembuh. Ini masih kulit kita masih kena kusta, kenapa kita disuruh pergi ke imam? Tapi Alkitab tidak ada mencatat itu.
Dangadong nang gosaotik nasida, namangalo tu persuruan ni Tuhan Yesus Kristus. Alai uduk do nasida lao. Mereka dengan penuh ketaatan pergi berjalan untuk menemui imam. Ditikina merdalani halaki antara harap-harap cemas. Merdalan lau maju pangi malim, disido masa halongangan di patupa di bata. Ketika mereka berjalan di tengah jalan, tiba-tiba mereka lihat kulitnya kok jadi mulus, kok hilang semuanya bercak-bercak yang ada di dalam kulit tubuhnya. Mereka sadar mereka sembuh. Ditiki di tong adalah dope nasida, sadar nasida ngamalumbe sahit huliton nai. Nah, di sima di patari dahod debata memang mulutu hataun mabain halongangan hama malumon unik dan sesuai dengan kehendaknya sendiri. Ada banyak cara Tuhan Yesus dalam hal memberikan kesembuhan. Terkadang dia di satu saat menggunakan air ludahnya, akhirnya mata orang buta celik, bisa melihat kembali. Di sisi yang lain holani dodo, hehe maho gulung tikarmi, hehe bangkit, orang yang cacat itu bisa berjalan lagi hanya dengan perkataan. Bahkan terkadang dia tidak harus bertemu dengan yang sakit itu bisa sembuh. Lihat tadi epistel si Naaman. Tuhan tidak bertemu dengan Naaman. Imam Eli tidak bertemu dengan Naaman, tapi dia sembuh. Itu cara Tuhan menyembuhkan. Rahasia Tuhan menyembuhkan seseorang sesuai dengan keinginan. Ido namasa dinasa puluh halaki. Alai naneng odol hono sahalinai di nomor 2 on. Olo nasida mengulahon persuruan nih Tuhan Yesus Kristus. Ada ketaatan melakukan firman atau perintah Tuhan Yesus. Sekarang kalau kita sudah berseru kepada Yesus, kemudian kita sudah melakukan firman-Nya, apakah ini sudah bisa disebut sebagai orang yang beriman, memiliki iman yang menyelamatkan? Ngeboyo dohonon sahala napuna haporseaon na paluahon. Tunggu dulu, belum tentu. Bisa jadi karena sakitnya ya mereka mau melakukan apapun asal sembuh. Kita kalau kena penyakit, apapun katanya pasti kita kerjakan, yang penting sembuh. Sepahit-pahitnya obat atau makanan kita akan mau konsumsi, kita akan mau makan dengan harapan kita sembuh. Jangan-jangan mereka bersepuluh pergi mengikuti perintah Yesus itu karena alasan itu. Maka untuk menyatakan seorang memiliki iman yang menyelamatkan, masih harus sampai ke indikator yang ketiga. Ini yang terakhir. Tersungkur di depan kaki Yesus, manukap dijuluni Tuhan Yesus. Setelah ke-10 orang kusta itu sembuh, Tuhan akhirnya menunjukkan kuasanya atas kehidupan mereka. Disitulah tampak jelas mana yang benar-benar beriman, mana yang beriman supaya. Yang 9 orang setelah mereka sadar mereka sembuh, mereka semangat meneruskan perjalanan. Mereka nggak sabar lagi mau bertemu dengan keluarga mungkin, masyarakat mungkin, ingin duduk bersama di bait suci mungkin dengan orang lain. Mereka pergi, mereka tidak ingat sedikit pun kepada Yesus. Kajuk-juk do hita songoni, dung tajalo pasu-pasui, lupa hita, tuna mangalehon pasu-pasui. Kita meminta berkat, Tuhan berikan berkat, akhirnya kita meninggalkan sumber berkat itu. Terkadang kita mau berdoa, menangis, meminta kepada Tuhan, ya Tuhan, tolonglah, berikan aku pekerjaan. Tuhan kasih kau kerjaan. Setelah kau dapat kerja, sekarang pekerjaanmu jadi alasanmu tidak bertemu dengan Tuhan. Sibuk mang kerja, sibuk mang ala niulokon. Dan adong bitikina habis sebelum nai partangi yang ibana sapi itu matangis terus dipangido halak manangek kon ibana sadapota karejo di leo debata. Nah HP dong di leo karejoi lupa ibana tu nama ngaleho karejoi.
Di gereja itu datang dia serajin setiap minggunya berdoa kepada Tuhan, Tuhan berikan aku jodoh. Tuhan kasih. Nah, setelah dapat kekasihnya, dia lupa, nggak mau datang lagi ke gereja, udah sibuk. Hanya hari Minggu mang libur, dia juga Minggu libur. Ya kita pakailah quality time ke puncak, ke pantai. Tapi na julu martangyang iba ni gerejon, tumatangis. Tuhan, leo jodoh Tuhan. Leo jual letu na berjutuau. Dung dileyan, kita dikut Tuhan. Meminta berkat, Tuhan kirim berkat, tapi tindakannya melupakan sumber berkat. Itu yang diperbuat yang 9 orang ini. Allah yang gona sahalaki, dah diingot dong mula. Tunasia halaki, Tuhan Yesus menghardik yang 9 orang itu. Dia bertanya, bukankah 10 orang kalian yang sembuh? Mana yang 9 lagi? Kenapa hanya 1 orang yang datang? Tuhan tidak mau dipermainkan. Tuhan tahu kok, kita semua butuh berkat. Ya dia kasih semua, nah berkat ini. Tapi jangan kira Tuhan itu, emang pokoknya ngailian berkati. Tak lupa hope mana nang palabuhay. Tuhan ingat. Dan Tuhan tahu pasti sebenarnya yang 10 orang itu sembuh. Pertanyaan Yesus berkata di mana yang 9 orang lagi itu menghardik mereka. Allah yang gona sahalaki, ngasahalakna halak Samaria Muse. Kemungkinan besar yang 9 orang itu adalah orang Yahudi, orang yang disebut bangsa kudus. Sekarang yang kembali kepada Yesus atau orang ini, dia orang Samaria yang dicap orang berdosa. Justru dia yang tahu pulang kepada Yesus. Dia bersujud di kaki Yesus, kemudian dia mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus. Dia tahu sumber kesembuhan itu adalah Yesus. Nanti dia akan pergi juga ke imam membuktikan kalau dia sembuh. Tapi sebelum dia pergi ke sana, dia langsung ingat, di tengah jalan dia tahu, ini kesembuhan ku terima dari yang menyuruh aku pergi tadi. Dia kembali memuliakan Tuhan, bersujud di kaki Yesus, dan dia mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus. Inilah iman yang menyelamatkan. Omma nanidokna haporseaon na panguluhon na paluahon. Didok dona kaningan di ayat terakhiri di ayat 10 sia. Laos nin nama madok iban. Hatani Yesus doon. Hehe maho laho maho haporseao mido paluahoko. Ini perkataan Yesus kepada 1 orang Samaria yang tahu pulang bersujud di kaki Yesus tadi. Yesus bilang, bangkitlah, pergilah, imanmu lah yang menyelamatkan. Sehalina kamanginang om maha porsiaon na paluahon. Mari memiliki iman yang demikian. Arahkanlah imanmu kepada Tuhan Yesus Kristus supaya kau bersujud di kaki Yesus. Engkau benar-benar membuat Yesus dan kehendaknya yang menguasai kehidupanmu. Itu iman yang menyelamatkan. Keiman yang demikianlah arahkan hidup. Iman yang mengarah kepada Yesus, bukan hanya iman yang mengarah kepada kesembuhan atau kekayaan. Jikalau kau berseru kepada Tuhan, tujuanmu berseru kepada Yesus hanya supaya engkau sembuh, tudah tu maholau malum doh. Pergi saja ke dukun. Dukun pun bisa membuatmu sembuh. Jikalau tujuanmu berteriak minta tolong dan melakukan dengan penuh ketaatan firman Tuhan supaya engkau kaya, menipu dan korupsi itu yang paling cepat buatmu kaya. Tapi apa gunanya? Kau sembuh dan kaya, tapi jiwamu hilang. Engkau masuk neraka. Milikilah iman yang menyelamatkan, yakni yang senantiasa berseru kepada Yesus, taat kepada firman-Nya, dan bersujud di depan kaki Yesus. Menyerahkan seluruh kehidupan kita kepada Yesus. Selebihnya biar urusan Yesus. Tuhamuna kana toras nama buannya nakot tupat didio. Ini adalah tugas dan tanggung jawab amang dan inan sebagai orang tua. Mewariskan iman yang menyelamatkan. Tidak danahon. Molo anod di joloon diolohok kamu unang holat di joloon. Alai seterusnya.
Ingat, ini janjimu di hadapan Tuhan dan di hadapan umat. Kalian berjanji akan mewariskan iman yang menyelamatkan itu kepada anak-anak ini. Hari ini kita bersuka cita. Malaikat juga bersorak-sorai karena 3 anak ini akan masuk dalam kerajaan sorga. Mereka terdaftar dalam buku kehidupan Tuhan Allah. Maka kita turut bersuka cita atas semuanya itu. Alani ingot tamu ma momen sadarion jala ulahu kamu ma tugas muna mangajar-ajari dak danahon marsuru nasida rotu bagas coro tu akapar sauran unang holam marsuru rohamu manarohon anak komuna sekolah minggu dungi di joluak kamu hudul natorasna dang suguk mangalo don ai haru apa pe lapu ado minum kopi ipai nanti kalau udah pulang kasih tahu ya ini tuh guruna dangina ni dokna marsuru nasida lapatanna dohot hamu dohot nasida mewariskan iman yang menyelamatkan tu sudi akadak danahon amin martang yang mahita mau lihat tema ali Tuhan dihatam nong hutangi hok kami di bagasan tikion taruli dohami sian barita naulion ali Tuhan asa anggiat boy tutu si kopak kaporsion nami tuho adong dihami haporsion napolin napa tarida honon nami isian ngolu nami na torus jauh-jauh marado poko di ngolu nami di sude partikian dohot akan masa di bagasan haudu hok kami ale Tuhan laho pasauton mangulahon hatam jala totong manuk kap hami di toron ni pak pasahaton ngolu nami saluhuna asalomoni roham ma ale Tuhan nasau di ngolu nami Tuhan marhite todim to di porbadia anggiat ma pahotommu rupammu sude hamion mangatusi di hatam jala tarulahu kami idi ngolu nami sikanupari ramoti maruas ni huriamon ali Tuhan siada dana namet met sahatu akana matua gohilas ni rohani nasid ajari sude ruas mona sama merdalan di bagasan hapor siaon napolin di sude aktivitas ni nasid di sude ulaon asalas rohanasid jala sitong na niulahon nasida hobar tulomo ni roham Tuhan manang aha penamasa na niyay ni ruasmon waing ganuk marsadasada totong mapaingot nasida totong malehon di nasida pakirimon na mangulu jala pos ni roha situtu say na donganam mu jala urupam mu nasida unang loas ganggu haporseaon ni ruasmon alay naing malohot di nasida haporseaon na baluahon Tuhan dia karuasmi na berjuang bergumud lope alane kasahit na songgop di pamatang na surduk kom matangam mo na labohi itu pamatang ni ruasmu na marsahiti asa anggiat tanggal na sa panahit siyan pamatang ni nasida ay huboto jalahu hapor siyai hamido siyan hatam sadarion tuk dugugom dohot huasom Tuhan pamalum nasasahit alani ipamalum masahit ni sudi ruasmon asa marhahi pason nasida Tuhan laho mangulahon ulaon nasi ganupar ramoti ma akayanakon ni ruasmi asa gabi akayanakon na mangului di sude poda ni natua-tuana lumobi ma mangului di hatam unang luas manimbil akadadan ako siyan haporsion na marado pokko alani ipadao manasida Tuhan siya tahi-tahi ni sibulis doho parjahat na mabain daw rohana siyakko say totong matodim to di porbadia namian di bagasan rohani nasida manang tu dia penasida mangalaka sudia kana nihirim ni rohani nasida doho na pinarsitana pasaut may palasahat di nasida ganup marsadasada alay Tuhan debata amana pasu-pasu mahuriamon di sudia kaulaon program nanaing patupaon na anggi merdala ni hobartolomo ni roham jala sudi program di hurion dalam mumay laho pahoton pakaprosyaon ni sudi hami na adong di ingananon Tuhan di bagasan tikyon tarulilas ni roha dohami dinaro ali Tuhan akan atoras mabuan akayanakon na tupad didion atong pasu-pasu makan atoras naon ali Tuhan pargugui parbisuhi asa ingot dinasida al Tuhan dia katugasna mamemehon akka haporseaon napolin maradopon akayanakon ni nasida pasu-pasu makad adanak nanaing didiono Tuhan asa totong manasida marhahi pason dawa kasahit-sahit pasu-pasu proses perkembangan fisik dohot kerohanian parjabar manasida sadarion ali Tuhan di harajom
Atong ali Tuhan nalas do rohanami manomo-nomo nasida dohot aka suru-suruan mi be pasi dohot manomo-nomo nasida ali Tuhan dilas ni roha di bagasan sadari namarningo dotong hami di bagasati Kyoto kadongan nami na di bagasan hagaleon dohot hasusaan secara khusus ali Tuhan akadongan nami na adong di daerah Tapanuli Utara nahona gempa dia ka arena salpu sahatu nasogo pe ali Tuhan saya dong dope aka gempa-gempa susulan na mabibiari rohani nasida Tuhan pola adong dope sian nasida na somarna masuk tu bagas na satu sadarion asima roham tung homa na papos rohani akka nasida na di sini ali Tuhan jala pakke mahami akka na adong diingananon gabe alatmu lahu mangalehon dukungan dohot semangat tu nasida marhite pasi dohot hami Tuhan diulaon pasahat pelian nami di bagasan sadarion anggiat ima nabui tar urupan nami dohot tangiang nami maradopon nasida na di bagasan hasusaan pos do rohanami totong do paso-pasomu nguluni nasida songon pamaso-masomu di hami saluhun atong ali Tuhan hupasahat hami masudi na di bagasan roha do pikiran nami tuho pasau maakan ako bartolomani roham ima pamasa di hami holan marhite Yesus Kristus tangihon ma tangiang namian amin. Maredehita los di somata pasahat pelian na paduahon dohot pelian tu korban bencana alam di Tapanuli Utara.
masuk mahita tu acara padidion na badia tapara di edita bukuin de nomor 146 ayat sada ditiki namarid de hita jongjong ma anon natoras ni nanaing mabuannya nakon na tu padidion bukuin de 146 ayat sada marid de mahita. Alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulum mabua nakada danahon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakom, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu kadongan na mabuan dak danak si didionon, tangihon hamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma, saidong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan. Alay na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu madohot hata ni debatana tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maaka na mabuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian na iman na mabuan ni. Jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dokma. Loas hamu maaka dak danahi rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay diak kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudohot tuhamu, manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajaon ni debata, dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul ma akadak danahi, dia pehon matangan natu nasida, mamasu-masu nasida. Atong nuaeng tohamu natoras, hati dako kamu majolo hata haporsiotai, rap mahamu madok. Atong alusihamu mahata na husukut tonon. Di pangidohamu nuaeng didion akadat danahon tubagasan ni nahina porsyamuna alusihamu. Beha naolo dohamu mamodai anak komunaon asa diboto jala diihutton nasida hata ni debata alusihamu. Naolo dohamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusihamu. Atong tapasahat ma nasida tu debata, marhite-hite padidion nabadia.
Ale Jericho Mars Cornelius Lubis. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Udah. Ale Fania Agustia Pangaribuan. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di hababongot mon tu bagasan harajaonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Jonathan Lumban Tobing. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan harajaonna. Rodi salileng nililengna. Amin. Jongjong mahamuna torasna. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akkadak danako tuho. Jala dijakon hodo nasida. Gabe anakommu marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan na saliling nililing na. Asima roham dohot di akka natoras ni dadanahon. Sai pargugui jala ajari manasida manogunugu dadanahon tuho. Asarap na sida taruli di akka artani harajaumu. Amin. Marinde mahita siya bukid di 145 rim mahita jongjong. Tatangya kom mapeliata martangyang mahita. Ale de bata ama nami na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim,
Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhna.